Fyrir langa, langa löngu, lengst inn í skóginum bjuggu litlar skrýtnar verur sem kölluðu sig strumpa. Þeir voru góðir. Þar bjó líka Kjartan. Hann var vondur galdrakall. Ó, ég hata strumpa! Ég skal ná ykkur öllum með hvað sem það kostar. Skógurinn er þarna enn og ef þið hlustið vel, heyrast kannski reiðjöskrinn í Kjartani. Og ef þið eru góð, þá sjáuði ef þið vill strumpunum bregða fyrir. Það er alltaf rotið grjót fyrir manni. Ha? Hva? Þetta er ég? En spýta mín er ekki brotinn. Heimskistinn. Ha? Og Týri rætur fyrir æstaströðum. Æstaströðum. Alveg eins og steinni sýndi. Þessi steinn sé hluti á þeirri gerast. Býðið það ekki segja æstaströðum þetta. Það verður svo glaður. Steinn? Já, ég var bara að tína rætur og eyfa strumpur. Þetta hefur ekki verið einn af mínu strumpaðri dögum. Þegar regnir laggegnu þaki hjá mér skemmdu sumar að bestu töfrarótunum mínum. Og ég var að vona að þú færði mig meira af feskum rótum en þetta. Fyrir ekki þessi strumpur, en þessi steinn er bara... Ekki núna klefa strumpur. Ég hef mikið verk að vinna. Já, auðvitað þessi strumpur. Leti strumpur, lít á steinu minn. Steinn? Já, hann segir fyrir framtíðina. Framtíðin óklefa strumpu þeir að dreyma. Hafa mig líka þegar þú vakti mig. Ó, hér koma strumpur. Viltu sjá nokkuð alveg strumpað? Ég að þegar að því, þakka þér. Hei, fílu strumpur, viltu sjá steini minn? Hann strumpað framtíðina. Ég hata framtíðina. Ó, nei. Hann er að gera það aftur. Hei, hann er matarstrumpur að henda öllum eftirlætis réttunum sínum. Hei, strumpar, getið þið hvað? Ég spáði því að matarstrumpur henda öllum eftirlætis réttunum sínum. Matarstrumpur hendi réttum, þá þetta með gaman að sjá. Klaufastrumpur, látum ekki hlæja. Jakk, þú, nú komið. Ég trúi þess ekki. Matastrumpu, ertu eitthvað ruglaður? Nei, ég klikkaði og bakaði þessi köku með salti í stað sykurs. Nú er það rónýtjar. Sko, alveg svo stendur við sagði. Hei, leið mér að sjá hana stein. Með líka. Ég séð ekki nei. Ekki ég heldur, við kundum það bara klaufastrumpu. Þetta var bara heppni. Nei, ég ekki það. Bíðið. Ég sé húsið hennar strumpu. Það sökk niður í jörðina, sjáuði! Það er fáralegt! Húsin og strumpu er mjög traust! Ég veit það því að ég gróf út kellara fyrir hana! Var það? En þú áttur að býða það að þú fengir þessar stoðir! Stoðir! Þakkaði kærlega, kraftastrumpur! Þetta var alveg strumpað! Hvað sérðu fleira í þessi steini? Já, það er meira! Hvað gekur á hérna, ha? Það er steindumur, æsjöströmpur. Hann strumpa framtíðina. Ég hef heyrt þá. Já, ég maður það núna. Sá sem grefur upp steinin og aðeins hann getur séð inn í framtíðina. Það er ég! Þetta er eflaust alveg meinlaus klefaströmpur. En munuströmpandi mínir að framtíðin er það sem þið gerir hana. Hún sést ekki neinu steini. Já, æsjöströmpur. Gleymdu þér því ekki klefaströmpur. Ekki ég, æsjöströmpur! Ekki við, æsjöströmpur! Hver er framtíði mín, klaufaströmpur? Hættu þessu! Æsjöströmpur sagði okkur að gleyma okkur ekki svo hann vildi ekki þið verða að spyrja klaufaströmpur þessara spurninga.
Komdu, klefastrumpi, ég skal fylgja þér heim í öryggi eins og æsustrumpi til vilja. Fljótu, klefastrumpi, spurðu Steini hver framtíð mín sé, hver smáatrið, ég verð að vita það. Það klefastrumpur, hann svarar ekki neinu spurningum. Ha, engu spurningum? Hvers vegna varstu þá að draga mig hingað? Ég er mjög upptekið strumpur. Satt, klefastrumpur, ég smíði þess að hentugu burðatösku fyrir steininn. Segðu mér nú frá framtíð minni. Klefastrumpur, ég strumpaði þetta bara fyrir þig. Ég var að velta fyrir mig framtíð minni. Klefastrumpur, gamli vinur, ég bakaði eftirlætti strumpaberja lagkökuna handa þér. Hér er eftirlætti spegil minn. Vilti, bóndi minn. Já, hér er nokkuð að komast að. Eitt, allar fyrirspurnir verður fyrst að leggja fyrir gafnaströmp. Tvö, allar gjafir verða að fara hendur gafnaströmps. Og matastrumpur? Ég vil hafa meiri kanil í strumpaberja kökunni minni. Þrjú! Þeir voru að brjóta þriðju regluna. Segðu mig fram til mína. Næ, mína fyrst. Nei, síðan mína fyrst. Ég var að Strumpar! Legðu frá þau steini, það þarf að sækja eldur við sinna, uppskerun og verk að vinna. Og komið ekki tilbaka fyrir allt er búið. Ja, það var alltaf kanil. Kjartan! Hvað? Spurðu klaufaströmp. Já, alveg rétt. Hvað þau steinnið þér klaufaströmpur? Sko, ég... Ó, að ég sé strumpu aftur í þorpinu, heila á húfi. Jæja, það var þú léttu. Engan á ekki strumpa, þú bjargast alveg. Sjáust aftur í þorpinu. Æ, strumpað, ekki skilja mig eftir, hjálpi mér. Ef eitthvað er betra en súsu gúrka, þá er það efl og súsaðu strumpur. Og það er ekki slöftu mér! Sjálfsag! Nú er ég sannin í klípu. Býði við, kannski þessi leið út eftir allt. Strumpandi mínir, ég hef áriðandi tilkynningu. En fyrst, hvar er strumpa? Á Kjartan á þinni. Hvað þá? Ó, en þú kemur fljótlega aftur, steinninn hans klaufaströmp sagði það. Já, það var hann sem sagði það. Eruð þið allir orðnir vitlausir? Við verðum að bjarga henni. Fljótir, fylgir mér og við skulum... Æsustrumpur! Strumpa? Sko, æsustrumpur, alveg svo steinninn spáði, er hún komið tilbaka? Það var ekki ykkur strumpanum að þakka. Þetta hefur gengið allt og langt. Klaufaströmpur, komdu með steininn. Já, æsustrumpur. Nú er komið að tilkynningunni minni. Það er ekki góða fréttir. Sákvæmt mínum útreikningum stefnir hræðilegur stormur beint til okkar. Ég verð að flýta mér á fjarlægustu engi og safna sjaldgæfu frjótefti áður en byrjar að rigna. Gaflaströmpur, þið klaufaströmpur lægi leka þaki hjá mér. Já, æsustrumpur. Þið hinn hjálpið bóndaströmpi að ná uppskerun í hús áður en stormurinn eyðileggur hana. Strumpið ykkur nú að verki. Já, æsustrumpur. Gaflaströmpur, hvað ætlar þú að gera með ég bæti þakið? Það er við það stað. Ég held við allan stigan aðleit. Já, hérna, Gaflaströmpur, þú ert sannur blár vinur. Hei, þátti steinni minn. Sæt, litli stein. Gaflaströmpur, steinni minn segir að sé heiðskýrt á næstunni. Heiðskýrt, það þýðir að það rigni ekki. Ef það rignir ekki, má þakið bíða og uppskera má það líka. Segjum hinu þá að förum svo í lautaferð.
Ég sagði þér að sóli myndi skína, strimpa. Steinninnars klaufarsins lýgur ekki. Skín sólin, já! Hvað kallar þetta? Þetta þoku. Hei, það komið rigning, förum heim. Hei, kaka mín. Það, sól og sumar, gamla strumpur. Takka því kella fyrir, gamla strumpur. Hei, rigningin hætti, steinninn sagði það. Segðu það, klaufarsstrumpur. Klaufarsstrumpur, þú mátt ekki fara. Ég er að verða blautur, klaufarsstrumpur. Við verðum líka að gera við þaki hjá æsastrumpi. Nú, gætið ykkar! Skrýmsli sem getu strumpa! Já, það var skrýmsli! Ó, nei, rigningavatni hefur blandast við efni mín. Það eina sem geti bjargað þeim er þetta ferska frjóduft. Nei, það er stundi minn. Hafi ekki að góða. Þrækju, sröpandi mínir, ráðu upp með ykkur. Sko, heiður himinn, alveg eins og við klaufa strumpu spáðum. Ég sagði ykkur strumpunum að það væri ekkert að óttast. Á, nei, þið neituð að hlusta. Eins og gáfaðri strumpur og þið sagði einu sinni er... Æsir strumpur, rólegir strumpar. Látum okkur þetta að kenningu verða. Það er mikilvægt að hugsa framtíðina, en við verðum samt að lifa í nútíðinni. Ég og allir við spiklum vandræðum með steinu mínum, æsustrumpur, en nú er hann horfinn að eilífu. Og gott að losna við hann. Æsustrumpur, ég vantreysti þessum fáranlega steini alveg frá upphafi. Ég sagði klaufarsstrumpið alltaf, en ó nei, hann neitað... Jafnvel án steins hefði ég átt að sjá þetta fyrir.